على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Summa qala. Ibu-ibu jamaah pengajian yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menyambung kajian kita yaitu jalan menuju ma'rifatullah dengan tahapan 7M. M yang pertama semalam mu'atabah, artinya kembali kepada Allah. Bahasanya itu bertaubat. M yang kedua muraqabah. Nah, muraqabah ini itu artinya merasa diawasi, merasa dilihat, merasa diintai. Jadi muraqabah itu asal maknanya parak. Jadi orang parak itu kada jauh, artinya artinya nang parak pang. Jadi kada wani parak lawan Tuhan, artinya rasa parak, rasa dilihat. Nah itu. Lalu M yang ketiga. Nah ini pembahasan kita yang kedua hari ini yaitu mujahadah. Semalam bulan lalu sudah disampaikan arti mujahadah itu bersungguh-sungguh atau berjuang. Nah, kada akan sampai kepada ma'rifat kepada Allah amun kadada mujahadah, kadada perjuangan. Nah ini artinya kadada usaha. Jadi gagal itu biasa, coba lagi, perjuangan namanya. Nah, lalu di sini kita baca kitabnya halaman 106. Ya kah? Iyalah. 106 itu firman Allah Subhanahu wa taala, wajahidu billahi haqqa jihadih. Surah Al-Hajj ayat 78. Apa artinya? Bersungguh-sungguh di jalan Allah dengan kesungguhan yang sebenar-benarnya. Artinya kalau kita sudah ada niat hendak mujahadah, nah maka mujahadahlah yang sebenar-benarnya. Haqqa jihadi, bujur-bujur. Nah, jangan hanya di ucapan, tapi harusnya sampai ke hati. Nah ini bujur-bujur mujahadah. Mudahan ulun lawan pian dibari yang namanya mujahadah. Nah, bersungguh-sungguh. Kayak kita juga hendak mahapali sesuatu. Amun kadada mujahadahnya pian mahapali itu kada mau hafal. Misalnya dibari guru pian amalan doa, handap aja padahal doa itu. Cuman kitanya nang dapat ini kadada mujahadah hendak mahapali. Kadada mujahadah hendak mengamalkan. Lalu ketika seminggu, 2 minggu, sebulan berlalu, jadi guru hafal lah sudah nang semalam.
Barataan menjawab kada aja. Anu mupakat semuaan menjawab belum jar. Pertanyaannya, kenapa jadi belum hafal? Jawabannya jarang dibacai. Dibacai ya guru tapi jarang ya. Wayah ingat saja. Wayah ingat, wayah kada, wayah ingat. Banyak kadanya. Nah, tapi kalau ada mujahadahnya, dasar bujul-bujul handak hafal orang nih. Habis subuh dibacanya, habis sembahyang zuhur dibacanya, imbah asar dibacanya. Insya Allah itu dengan berkat kesungguhan mujahadahnya tadi, insya Allah kada sampai 40 hari insya Allah hafal di luar kepala tuh. Nah itu nang bujur di luar kepala. Amun tulisannya tuh bujur Jepang di luar kepala, tapi belum masuk ke dalam hati. Sedangkan ilmu itu al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu andakannya di dalam hati, bukan di dalam kitab, bukan di dalam tulisan yang pian tulis, itu bukan. Adapun tulisan, adapun kitab itu hanya jembatan untuk mendapatkan ilmu. Mun kada berkitab, kada berjembatan ngarannya. Mun kada menulis, kada berjembatan namanya. Nah ini jelas saja kan? Nah itu. Jadi sungguh-sungguh mujahadah. Dalam sebuah hadis Nabi kita pernah bersabda, raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar wa hiya jihadun nafsi. Hadisun sahih. Artinya ujar Nabi kita, raja'na, kita kembali, artinya kita bulikan dari perjuangan, dari peperangan kecil menuju pada perjuangan besar, peperangan yang besar, yaitu perjuangan melawan hawa nafsu. Hadis ini keluar artinya ketika sahabat itu gembira, kehimungan setelah memenangkan peperangan. Menang perang itu himung, ada kegampangan, perang menang. Tapi Nabi kita menganggap peperangan yang dimenangkan tadi masih dianggap itu kecil. Ujar Nabi kita ini memang menang, kita memang kembali bulikan setelah memenangkan peperangan, tapi peperangannya kecilnya Nabi. Kita akan menghadapi kembali peperangan yang besar. Apa itu? Jihadun nafsi, memerangi yang namanya hawa nafsu. Jadi memerangi hawa nafsu ini diperlukan mujahadah. Apa tadi mujahadah? Bersungguh-sungguh. Nah, ulun batakun lawan pian. Kira-kira yang hadir nih suahlah merasakan pian berperang lawan nafsu, bisalah. Berarti suahlah. Rancak di sini. Pasti kan? Ini misalnya nih, jam majelis, jam pengajian, harinya hujan-hujan kayak ini, nafsu pasti berkata apa? Guring, baik parai jagin. Ya kalau ibaratnya macam-macam nafsu tuhnya, baik bagawian tuh tapasan banyak, basuhan banyak misalnya, apa-apakah. Nah ini bila kita kada mujahadahnya kada kuat, mujahadahnya kada sungguh-sungguh, bisa kita bisa menang nafsu. Paham lah pian nek? Bisa nafsu yang menang, artinya pian kada turun ke pengajian atau ibadah yang apakah yang lain misalnya. Nah jadi untuk memerangi nafsu
ini diperlukan mujahadah yang sangat luar biasa. Nah, mudahan ulun lawan pian ditolongi Allah Subhanahu wa taala untuk memerangi yang namanya hawa nafsu. Masalahnya Bu Ai, hawa nafsu ini musuh kita tapi kada kelihatan. Musuhnya ini bersembunyi di dalam dalam awak kita. Jadi mun bahasanya tuh musuh dalam salawar. Dalam selimut, artinya orang dalam. Nah ini amunnya orang luar jadi musuh, nyaman kita menghadapinya. Nang ngalih nih orang dalam, bini seorang nih, artinya dalam selimut nih, bini seorang nih jadi musuh sekalinya. Nah ini nang ngalih berarti di hadapan kita bisa mendukung lawan kita, padahal di luarnya memusuhi lawan kita. Inilah yang dapat diumpamakan musuh dalam selimut. Artinya musuh kita sudah bertungguan di dalam hati kita yang dinamakan nafsu. Oleh karena itu kita disuruh mujahadah memerangi yang namanya hawa nafsu, dikarasi. Dalam qasidah Burdah Al-Imamah Abu Siri mengatakan wan nafsu katifli, ya kan? Nafsu itu Imam Abu Siri seperti kakanak halus nang masih menyusu dengan ibunya. Wan nafsu katifli intuh milhu syabba ala hubbir radha wa in tabtimhu yanfatimi. Lihat, pian pasti pengalaman, ingatlah waktu nyusui bahari pian. Ya Allah. Nah, kekanakan itu kalau sudah 2 tahun umurnya maka di stop. Jangan lagi menyusui. Kalau lebih dari 2 tahun masih menyusui, nah ini ada mudarat dengan anak-anak tersebut. Ya Allah, ini bahayanya pian. 2 tahun ya agama menyuruh menyusui. Jadi sudah parak 2 tahun tuh bisa-bisa ya lagi mikirakan kita. Puting susunya tuh kah di anda ke Lombok kah? Ben bahari apa? Pengalaman pian deh. Minyak angin. Nah, macam-macam ya kalau. Nah, karena mau dilihatakan kakanak nih sampai Tuhan menyusu. Kita tahu sih Din. Artinya sampai melebihi batas umurnya nih. Kan kada bagus. Ya kalau. Nah, nafsu seperti itu Bu Ai. Nafsu itu bila kita ihakan terus kita inggihakan kehendak nafsu kabulakan. Iya nang akhirnya kakanak tuani arsa kehendaknya kuitannya bila inya bakahandak ya Allah batangsa, tahu ka batangsa? Wah, batagih. Kada kawa mamanya abahnya ini maatasi harus kabul. Nah, ini berarti kalah lawan nafsu nih. Contoh aja nih misal, ketika nafsu nih bakahandak, kita harus kawa maatur nafsu tadi. Jangan dimatiin, jangan, tapi diatur. Nah, ya kalau, nah jadi itu nafsu tadi umpama seperti kakanak nang masih halus, nang masih menyusu dengan ibunya. Nah, jadi berarti bila kita ini hidup apa jar nafsu, inggih terus lawan nafsu, bahasa kasar itu kita dibudaki oleh nafsu. Sakahandak nafsu. Orang nafsu apa kita yang mengatur dengan nafsu, bukan nafsu yang mengendalikan kita. Nah, mudah-mudahan barakat majelis, barakat pengajian, belajaran ini kita ditolongi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kawa kita memerangi yang namanya nafsu. Ketika ada hajat nafsu nih, bakahandak ini, bakahandak itu inya. Pian harus pikirkan dulu kehendaknya ini hajatkah nafsu. Nah, kira-kira pian kaulah membedakan antara hajat dan nafsu.
Bu, Pak, bisa membedakan pian. Jadi ilmu nih lawan kita. Antara hajat dan nafsu itu ada perbedaan. Kalau hajat itu kada kawa ditahan. Bila ditahan kita mudarat, artinya membahayakan. Misal kita nih kada bahisi kendaraan, maka kita nih hendak ke pengajian, hendak ke majelis taklim, hendak matra anak sekolah. Jadi pian hendak nukar kendaraan itu ngarannya hajat. Ngerti lah pian? Karena memang keperluan dasar kada kawa kada nih. Ya kalau mun betaksi hari-hari duit berapa? Beojek hari-hari berapa? Ya kalau baik nuka kendaraan biar nang buruk-buruk ha. Ya kalau nah ini dikategorikan dalam hajat. Nah, lalu nafsu apa artinya? Kendaraan pian sudah ada banyak. 2-3 sudah kendaraan, mak 2-3. Ini berjualan ngarannya. Nah, lalu hajat nafsu tadi hendak pulang kendaraan sebuah. Kira-kira nang hendak ini nafsu hajat kah? Mengetahui nafsu atau kadanya ibarat kada dikabulakan, kada nukar kayak apa? Kada apa-apa mudarat kada jua, ada aja kendaraan lagi. Nah, kira-kira sampai sini paham lah pian? Arti hajat itu apa? Nafsu itu apa? Nah, nafsu itu hanya hendak bergaya-gaya, hendak bergengsi-gengsian aja walaupun tak hutang. Ya kalau walaupun berhutang duitnya kadada ada tapi sadikitannya nang dikehendaki ini larang harganya ganal lalu berhutang. Nah, bila pian kabulakan kehendak tadi itu ngarannya kehendak nafsu. Nah, kira-kira pian suah lah kayak itu. Nang ini hajat, ini nafsu. Kira-kira suah lah pian merasakan itu. Bisa lah. Nah, sama kita. Maka pulang orang lain ini bisa benar napa ngarannya merayu mahabui jurang. Ya kalau ikam sedang dah berganti kendaraan nih. Ya kalau udah ayo tenang aja kau aja kena kada bawang muka kada bapak. Tenang aja ikam. Tenang aja dulu sebulan 2 bulan. Imbahnya bebicik kepala juga 3 tahun menyandang nih bapak. Nah itu tuh. Jadi bila pian atau laki pian anak kita ada kehendak atau kitanya ada kehendak, timbang dulu. Ini nafsu kah, hajat kah? Contohnya pian tuh hendak bahira. Bila kada kawa ditahan-tahan lagi itu ngarannya hajat. Makanya istilahnya kodo hajat, lain kodo nafsu kan, tapi kodo hajat. Nah, nang nafsu tuh belum wayahnya bahira, anak bahira. Nah ini ya kan contoh itulah supaya pengen paham. Nah, jadi mudah-mudahan barakat majelis, barakat guru-guru kita kawa mengalahkan ini yang namanya nafsu. Jihadun nafsi, ini memerangi yang namanya hawa nafsu, ya kan? Nah, jadi dari ketiga sumber pengambilan kata tersebut bisalah dikatakan bahwa segala bentuk upaya yang senantiasa dilandasi dengan kesungguhan, usaha keras, ketekunan dan dalam bentuk perjuangan, maka bisa dikatakan itu adalah sebentuk mujahadah. Secara umum mujahadah memang menunjukkan arti yang demikian. Artinya ketika seorang ingin menggapai apa yang menjadi keinginannya,
maka orang tersebut tidak bisa lepas dengan faktor-faktor kesungguhan, berusaha keras, ketekunan, bahkan perjuangan. Tanpa adanya faktor-faktor tersebut, maka sepertinya sulit untuk mencapai kesuksesan yang diimpikannya. Demikian halnya dengan faktor mujahadah yang ada di dalam dunia tasawuf. Nah, ini apa saja mujahadah? Nah, di sini kita dituntut mujahadahnya supaya ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini bila kita nang kada bujur-bujur mujahadah, ma'rifatnya tuh kada bujur kayak ini modelnya ma'rifatan aja. Paham lah pian? Ma'rifatan. Nangaran ma'rifatan ini lain lawan ma'rifat bujuran. Paham lah pian? Guru lawan guguruan. Ya kalau Bu, ustad lawan ustadan. Kan didengarnya sudah kada nyaman. Amun guru ini bujur-bujur mengerti ilmunya, bacaannya bujur, nahu sorobnya bujur, mantik balagahnya pas, tafsirnya tahu. Nah, ini guru alim. Amun guguruan ini kasihan jamang didengar. Siapa tuh jar? Itu guguruan jar. Kada kawa diulah guguruan tuh, apalagi ustatan. Nah, karena kalau memang guru ini seperti mobil bujuran, dapat menyampaikan kita ke tujuan kita. Pian hendak ke Martapura, ada mobil bujuran, walaupun mobilnya kada hanyar buruk tapi sampai aja ke Martapura karena mesinnya ada lengkap, bannya ada lengkap. Tapi kalau mobil-mobilan, ada mobil yang becis tuh nang akan rajin membuatnya, nang itu kan becis tuh, pian pakai ke Martapura paling dikasih muka jembatan ini mati dah. Artinya seperti itulah seorang guru ini dapat menyampaikan muridnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau guguruan tadi, nah ini bahaya. Itu jadi artinya sama, kita hendak ma'rifat ke tujuan harus ada mujahadah, artinya sungguh-sungguh hendak mencapai ma'rifat kepada Allah. Maka dari itu rancak Abah Guru Zuhdi itu sin berdoa ketika habis pengajian, mudahan jin mati beriman barataan, husnul khotimah, membawa ma'rifat yang sempurna. Itu doa sendiri. Kenapa jadi seperti itu? Mungkin karena akhir zaman ini sudah banyak orang yang mengaku ma'rifat dan merasa ma'rifat padahal belum ma'rifat. Nah, ini sakitnya ma'rifatan. Ya, kalau model kayak tadi bang, incaan aja. Nah, ini semua karena kadada mujahadahnya, ya kan? Nah, kesungguhannya kadada. Secara lebih khusus lagi, mujahadah di dalam kajian ilmu tasawuf mempunyai target objek sendiri yang berbeda dengan target objek mujahadah secara umum. Ada tujuan khusus yang ingin dicapai dalam mujahadah ini, yaitu mendapatkan karunia Allah yang berupa mahabbatullah. Apa itu mahabbatullah? Cinta kepada Allah. Ilmu mukasyafah, musyahadah, dan yang terakhir adalah mencapai tingkat ma'rifat. Itu ma'rifat bacaannya, lain makrifat. Memang kalau ditulisakan makrifat itu sebujurnya ma'rifat, pakai ain bakomah atasnya, harusnya tuh ma'rifat. Sama ada nama orang tolah, ngaran orang tuh Muhammad Ihsan, bahasa Arabnya nih kan, Muhammad Ihsan.
Tapi ketika ditulisnya jadi Indonesia Muhammad Ihsan, ada kahnya. Nah ini salah. Kalau ihsan artinya bagus, ya kan, kebaikan Allah, karunia. Kalau ihsan, kada tahu artinya ulun. Haknya haba titik kha. Nah ini sama. Nah itu jadi kalau ada yang mengarang ihsan, tulisannya ihsan, i lawan hah aja, jangan pakai kah. Kalau pakai kah itu berarti ihsan. Apa tuh artinya kada tahu kalau ihsan? Buka kamus kenapa arti ihsan. Kalau ihsan artinya bagus, ya kan, kebaikan Allah artinya ihsanullah. Sama nih ma'rifat. Nah jadi yang namanya ma'rifat itu kada semudah kita bayangkan, harus ada mujahadah. Nah ini hanya 2 tahun belajar tasawuf ma'rifat sudahlah, belum ada mujahadahnya lagi, ya kalau mujahadahnya belum. Nah ini dengan demikian maka bisa dikatakan bahwa upaya mujahadah dalam ilmu tasawuf ini adalah suatu upaya untuk mendapatkan tingkatan makom yang lebih tinggi. Kalau dalam upaya mujahadah secara umum faktor-faktor seperti berusaha keras, kesungguhan, bahkan perjuangan sangat menentukan kesuksesan mujahadah. Maka demikian halnya dengan mujahadah untuk mendapatkan tingkatan makom tasawuf ini, artinya ketika seseorang pelaku tasawuf itu dalam upaya mendapatkan tingkatan makom yang lebih tinggi tetapi tidak disertai dengan mujahadah yang sungguh-sungguh, berusaha keras dan berjuang sekuat tenaga, maka rasanya sulit untuk mencapai tingkatan makom itu, ya kan? Artinya orang yang sampai ke puncak gunung, oh ini kada gegampangan ini. Ya kalau mujahadahnya tuh nah tinggi, mana licin misalnya, belum lagi rintangannya, ya kan. Tapi kalau mujahadahnya kuat sampai insyaallah ke puncak gunung. Nah ini mujahadah. Jadi kembali kepada kita masing-masing. Kalau kita memang hendak sampai kepada level ma'rifat kepada Allah, maka kita harus mujahadah. Kayak apa mujahadahnya? Kita ini hidup di dunia, ya kan? Sedangkan dunia ini ad-dunya darul balwa. Dunia ini jar Nabi kita sarangnya bala. Orang yang hendak dapat sampai di level ma'rifah ini banyak ujiannya, ya. Banyak rintangan yang harus dilewatinya, dilaluinya. Nah, di sini kita memerlukan kesabaran, ketabahan, ya kan? Memerlukan kita kesabaran, ketabahan. Banyak lagi yang lain, sangka baik lawan Tuhan. Nah, istilahnya kada mudah menyerah. Nah, ini tantangannya. Nah, ini amunnya kita juara 1 tapi kada ada tantangannya, itu kada rame. Alhamdulillah anakku ranking 1 di kelas. Dari berapa murid jurang sekong aja bang ya. Itu kada pintar ngarannya. Itu ngarannya apa? Tapi kalau dari 60 santri, 60 siswa dapatnya peringkat 1. Padahal nih tipis-tipis aja bedanya nilainya nih lawan yang lain, tapi ini kawa, wah ini mujahadahnya luar biasa. Sama kayak nang bisi anak halus nih lah nang sekolah masih. Nih ulun melihat bini ulun bang lah. Bini ulun tuh bila di rumah, bila anak nih ulangan bakalahi semingguan tuh pian. Maksudnya bakalahi itu menyuruh belajar. Bakalahi itu pokoknya bila nang kakak ulangan baca buku yang namanya, baca kitab. Mudak HP ini berjam. Jam 10 malam hampir dah lagi mati wifi-nya dah. Ya kalau nah belajar juga namanya. Nah ading pulang nih bakalahi semingguan nih. Tapi pian dasar
dasar unitihi nama-nama nang mama-mama nih nang perhatian lawan anak-anaknya ulangan bakalah hijah hari-hari dua anaknya bakalah ini bahasa ulun lah artinya behimat melajari dasar ada hasil pian bujur lah ketimbang nang mamanya kada tahu lawan anak ya kan. Nah jadi seorang mama tadi menyuruh anaknya belajar behimat malah mamanya nang pusing belajar anaknya guring teguring anaknya hanya anak-anak kan ada batasannya waktunya mau juga terlalu belajar anak bermain ya kalau mungkin seperti itulah mujahadahnya dibaksanya dihafal apa karena ada sudah kisi-kisinya kan. Nah ada sudah bocoran ini kena nang keluar paknya ini kena soalnya hafali ya jawabnya dihafali. Nah, kita lihat anak-anak orang yang kadaka itu dasar lain juga bean. Ini anak ulangan kada tahu, dilajari kada, didoakan kada, mintakan banyu kada. Pas juara 1 dari akhir. Tadi ujung. Nah, ya kalau ini mintakan banyu lawan guru kah daripada apa syariatnya kita nama ianya juga mendoakan mudahannya dimudahkan. Nah itu ada doa yang bagus dibaca untuk anak. Nah ini ada rekamannya kena kan minta lawan sidin tuh nah ya kalau ulun bahai dapat ya, dari guru ini amalan doa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Itu dibaca diamalkan untuk kita atau untuk anak, insyaallah pintar orangnya, cerdas. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin. Ya Allah kami minta menyiapkan misi anak. Allahumma inna nas'aluka setengah anak sambat. Allahumma inna nas'aluka misalnya Fatimah anaknya ngarannya pahman nabiyyin minta ya Allah bari'i inya pahaman nang kaya pahaman nabi-nabi. Artinya apa? Nabi itu pintar-pintar sekali gin Tuhan nyambat hafal paham kada hahaha lagi mentakan kita ha aja. Nah tadi guru nah aja minta ulangi pulang. Wahifdzal mursalin dan minta ya Allah apa hafalan seperti rasul-rasul kuat hafalannya. Nah wa ilhamal malaikatil muqarrabin dan berikan mereka ilham, berikan mereka apa isyarat seperti malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah. Malaikat itu cukup Tuhan beri isyarat, memberi ilham langsung paham apa maksudnya ini. Jadi ketika baca kitab kenanya lancar menjelaskan, memaham kenapa diberi ilham. Nah itu Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Nah itu doa apa yongan doa penerang hati lah sambatannya ya Allah. Nah jamaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, sama tadi mujahadah bahimat ya Allah. Nah apa yang telah dijelaskan di atas adalah arti mujahadah bila ditinjau dari segi bahasa. Lalu apa arti mujahadah bila ditinjau dari segi definisi dalam kajian tasawuf? Dalam kitab Risalah Al-Qusyairiyah ada sebuah keterangan definisi tentang mujahadah sebagai berikut. Al-mujahadah fatmun nafsi anil ma'lufat wa hamluha ala khilafi dzalika hawaha fi umumil awqat. Mujahadah adalah penekanan nafsu, fatmun nafsi, ditekan nafsu tadi dari hal-hal yang menggiurkan. Nah, dari hal-hal yang
mangapingini. Nya nafsu itu katujuan nyaman-nyaman, ya kan? Hubbus syahwat apa tuh? Uzlifatin nar bisyahawat. Neraka itu dikelilingi dengan nang nyaman-nyaman. Sama nafsu tuh nang nyaman-nyaman dikehandakinya, tapi nang kada nyaman nafsu kada hakun. Duduk di majelis nyaman lah, nafsu kada hakun. Pembacaan nafsu hakun lah, kada hakun. Tapi kalau melihat TV, membuka YouTube, nafsu ketujuh tuh. Dudukan di pelataran yang bati orang, nafsu ketujuh tuh akurnya. Tapi kalau pengen buka dalail, buka Quran, nafsu tuh ya Allah gelisah benar. Gelisah benar. Dah nampihan di nafsu. Misalnya tuh. Dan pelaksanaan melawan keinginan hawa nafsu tersebut pada setiap saat. Jadi yang namanya melawan nafsu ini kita kadang seminggu aja, sebulan, tapi pi umumil awqat, di setiap saat, di majelis, ketika ibadah, ketika di mana-mana nih nafsu nih umpat terus, ya kan? Kadang-kadang hatan beribadah nafsu cungul, nafsu umpat jua hendak timbul, hendak masyhur, nafsu nih. Jadi jangan merasa aman kita lawan nafsu ini, karena nafsu ini umpat terus kemana-mana, ya kalau. Dan diantara 4 musuh dalam kitab Minhajul Abidin itu ada 4 macam yang menghalangi kita untuk menghadap Allah. 4 macam yang mengganggu kita itu menuju kepada Allah. Yang pertama makhluk. Apa itu makhluk? Termasuk aja manusia, ya kan? Ini mengganggu kita nih. Yang kedua syaitan, ya kan? Nah, yang ketiga dunia, ini dapat mengganggu kita. Yang keempat nafsu. Dari yang 4 ini, yang paling ngalih dihilangkan adalah nafsu. Kalau makhluk tinggalkan, ampih bakawan, udah beres. Syaitan kita bacakan qul a'udzu birabbin nas, hilangnya, ya kan? Dunia, ya kalau mbah kita kada beisi aman, ketika beisi mengganggu lawan kita. Tapi kalau nafsu, sugih kah kada kah, alim kah kada kah, nafsu umpat terus. Jadi nafsu tadi mengganggu kita fi umumil awqat, di setiap waktu dan keadaan. Nah, mudah-mudahan kita semua selamat daripada godaan nafsu inilah, ya Allah. Nah, dikit lagi lah. Sejalan dengan pendapat tersebut, Al-Imam Ghazali juga memberikan definisi yang sama tentang mujahadah ini. Al-Ghazali mengatakan bahwa mujahadah adalah mencurahkan keseriusan dalam melawan atau membunuh segala bujukan yang bersumber dari hawa nafsu dan syaitan. Dari kedua definisi tentang mujahadah sebagaimana di atas dapat diketahui bahwa esensi dari mujahadah ternyata adalah pada masalah perlawanan terhadap hawa nafsu dan bujukan syaitan. Nah, artinya intinya tuh melawan nafsu. Nah, jadi bila ada nafsu pindah timbul nih, dilawan, jangan diihakan. Ini kita masing-masing kena habis bulikannya nah, menghadapi nafsu. Ya Allah, maka ada terus. Ya macamnya, maka ada terus kada mau parah ini, kada mau libur, dan kada mau garingnya nafsu nih. Pada kedua masalah ini, hawa nafsu dan syaitan yang menjadi titik penekanan utama dalam mujahadah. Hal ini disebabkan karena nafsu dan syaitan seringkali menjadikan manusia terjerumus dalam lembah kehinaan dan kenistaan.
dan kemaksiatan. Gara-gara nafsu, gara-gara syaitan, ya kalau orang nang orang nang sawat bahutang riba tuh itu kira-kira gara-gara nafsu lah yo. Jadi iya jadi nafsu tuh jakannya kada nafsu kawa kada berhutang riba tuh kawa. Nafsu tadi sudah menguasai pikirannya, menguasai hatinya. Inilah mudahan selamat seberhataan inilah. Dan selalu menjadikan seorang hamba malah berjarak jauh daripada Allah. Kalau sudah nafsu yang menguasai kita, jelas sudah berarti jauh daripada Allah. Kalau jauh berarti kada ma'rifat namanya, berarti batal mujahadah orang ini. Hal ini sudah barang tentu sangat bertentangan sekali dengan tujuan tasawuf yang ingin menjadikan diri berada begitu dekat dengan Allah. Sedangkan tasawuf melajari kayak cara supaya parak lawan Tuhan. Beparak nih, sedangkan nafsu menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Kesukin dulu lah ya kalau sambungannya karena pulang di lain waktu dan kesempatan. Mujahadah yang nomor B, mujahadah melawan hawa nafsu. Mujahadah melawan ini karena di pertemuan yang akan datang insyaallah sambung pulang kajian kita. Mudah ada barokah, ada manfaatnya, mudahan kita selamat dunia akhirat, dan mudahan kabul segala hajat kita, mudah-mudahan diampuni segala dosa dan kesalahan kita barataan zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan kita semua ditolongi Allah Subhanahu wa taala untuk melawan yang namanya hawa nafsu dan syaitan. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi bil mustafa balligh مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تقبل الله منكم. Alhamdulillah.